Helo, gweithio bod pobl yn y ce yma. So dros y prwysau, NASA SpaceX yn rocket fyny i'r International Space Station ISS. Ac allwch chi sbio fyny drwy'ch ffeindio rocket yma, neu'r International Space Station, allwch chi bod y lliad ar ei hanner ar hyn o bryd. Os chi sbio yn ofalus iawn ar y lliad, mae yna craterau yna. A cwestiwn ydy, pam? Pam mae yna craterau ar gwyneb y lliad? Wel, beth ni'n gwneud heddiw ydy ail-wneud y ddigwyddiad neu digwyddiadau yna gyda siwgr, powdr siocled poeth, rhyw botyn bach, a gen ni wedyn amrywiad o bethau. So foil, gen ni'n siap pelan, fatha comed, gen ni llys, a gen ni blue tack wedi rolio mewn siap pelan. So mae'r tri gyda mas gwahanol, gyda pwysau gwahanol, os liciwch chi. Peidiwch rhain ar ceg, rhaid chi dagu ar nhw, ond mae'n arbrawf eitha saff. Cyn cychwyn, gwrch caniatágu'n mam neu dad, neu pan oes gyda troch yn y tŷ, a goffa ni. So, cam cynta, da ni eisiau rhoi y siwgr. Siwgr ydy powdr sy'n arwyneb y lliad. A da chi eisiau llenwi'r potyn, dim reitio top, ond 3 metr o ffordd. A mynwch chi llanas fatha dwi'n neud, mynd hollol ffain. So chi'n cael tŵal ysych o'r diwedd, fyddai'n iawn. Os na chi'r gwyneb y lliad, os dwi'n gwllwng comed yn taro'r lliad wan, a ni'n gweld llawer yn byd, mae'n anodd gweld efo'r cefndir gwyn a'r crater gwyn. So, i ddechrau chydig bach mwy wyladwy, dwi am gorchuddio'r lliad gyda powdr siocled poeth yma, gan gobeithio fyddai'n haws wedyn gweld yr crater yma. Ac eto bod ni lot o lanas yma. Rwy'n chi well job na fi. Os oes yna da chi hefyd sifio hwn allan i chael y powdr mewn fanna sy'n ffosib. So rwy'ch chi cael eich arwyneb y surface o'r lliad yn berol gyda chi'r siwgr a powdr siocled poeth ar ei benno. Gwch chi wedyn defnyddio eich comed i luchio ar y wyneb y lliad. Reit, mae fyny chi sy'ch chi'n neud o, chi wrthno ar un uchder a gweld baith rhwng manol pwysol a mas, neu gwch chi arbrofi gyda rhoi bach mwy o grym ddo, drwy'r talio. A ydych chi wedyn yn codi yn ofalus, byddwch chi weld ydy fod y comedau gwahanol yma, manol pwysol a mas i gyd, wedyn neud craterau gwahanol y maint. A brofwch gyda gwahanol maint, gwahanol bwysau, gwahanol bethau. A nwch chi weld bod yna batrwm bach yn ymddangos gyda maint y crater. So yw'ch ati yna, gwael wneud eich arbrawf chi, dechrau nôl i wylio rhan dwytha'r fideo yma. A dyma fi arwyneb y lliad dwi wedi greu. So ydych chi craterau bach yma, chi bach mwy dwm wedyn, a dwi'n gwneud un eitha dwm yn mawr fan hyn, hwn gyda y blue tack neu'r tack gwyn nes i dyddio yn arbrawf fi. So, y mwyaf beth ydy'r comed, y mwyaf ydy'r crater, ond hefyd y mwy dwfn dio. A dyna pam dwi'n dydio'r siocled poeth ar y top a siwgr dyna fi, mae haws i weld. Triwch o heb siocled poeth, gwch chi wedyn yr lliw, y lliad yn ymddangos bach gwell lla, ond fel dwi'n dweud, mae'n haws gweld o gyda siocled poeth ar ei ben. Diolch yn fawr chi, pob hwyl.